Nihin can ah Bawipa a tlangthleng a ra khomi fanu fapa zumtu nan dihlak cungah Bawipa thluachuah in pe ko hna seh. Tuzing hi kan ruahṭi dingmi Bible pathum in kai thim. A pakhatnak ah Jeremiah a ngan pasarih a hme 22 in 23 tiang kha kan rel lai. Jeremiah 7, 22 in 23. Zangfah tein mah te hi rak ka zul u law ka duh ko hnga. Ka rel dih hnu khin mizapi nih zulh ding ah kan sawm hna, rel hna usih. Nan pupa hna cu Izipt ram in ka chuahpi hna tikah khan khanghthoinak kong le raithoinak kong ah zeihmanh nawlbia ka pek ṭung hna lo. Cu kong ah zeihmanh ka chim ṭung lo. Nawl ka pekmi hna cu mah hi pei a si ko cu. Ka bia nan ngaih ahcun nan Pathian ka si lai i ka mi nan si lai. Cun khuaawng pemh nan duh ahcun ka nawlbia kha zul hna u, ka ti. A pahnihnak ah Samuel kuatkhatnak 15 relnak 22 in Samuel kuatkhatnak 22 rel ṭhan hna usih kan zapi in. Cun Samuel nih a thawh i, Bawipa nih hin Bawipa aw zulhnak i lawmhnak ngan a ngei tluk hin maw khanghthoinak le raithoinak ah hin lawmhnak a ngei ve. Zohhmanh, nawlngaihnak hi raithoinak nakin a ṭha deuh i amah bia ngaih hi tuukawng hna thau nakin a ṭha deuh. Cun a pathumnak ah Hosea a ngan paruk a hme paruk kha Hosea a ngan paruk a hme paruk kha rel ṭhan hna usih. Ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Nan raithoinak hi a si ṭung lo. Ka mi nih nan ka hngalh hi pei a si cu. Khanghthoinak nan ka pekchanh hi a si ṭung lo. Relmi Cathiang kan zate ca Bawipa nih a than thluachuah pe ṭhan ko seh. City angalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung pennak cu nan mah ta a si tiah a ti. Nunnemmi cu lunglawmmi nan si. Vancung pennak nan ta si. Pathian nih ka fa tiah an auh hna lai. Nan duhnak ngan bik chiami cu lunglawmmi nan si. Nan si dah nan duhnak tlinter si lai. I lawm u law nan tha nuam ko u, vancung khua chungah. Laksawng chiahpiak zungzal nunnak nan co lai. Midang cungah zaangfahnak ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih zungzal an zaangfah. u, cu lunglawmmi nan si dah. Pathian nih a kammi nan co khawh lai. Nan duhnak ngan bik chiami cu lunglawmmi nan si. Nan si dah, nan duhnak tlinter si lai. I lawm u law nan tha nuam ko u, vancung khua chungah laksawng chiahpiak zungzal nunnak nan co lai. Midang cungah dawtnak ngeimi cu mi thluachuakmi nan va si dah. Pathian thluachuah cotu nan si zungzal tiah a ti. Mi cungah thlachia ruat hmangmi le ruahnak ṭha a ngeimi cu Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Nan duhnak ngan bik chiami cu lunglawmmi nan si. Nan si dah, nan duhnak tlinter si lai. I lawm u law nan tha nuam ko u, vancung khua chungah laksawng chiahpiak zungzal nunnak nan co lai. Choir kan sakpiaktu kan mino cungah lunglawmnak tampi kan ngei. CBC puitling kan sinak cu zarh fatin te mino nih choir kan rempiaknak hi a si ti kei ka hmuh ning si caah an cungah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha vun chap chih ka duh. Tunai group song a sami hna Pi Ni Len te kha keimah nih chairman ka ṭuan lai caah hin amah kha special in request ka tuahmi si. Mah belte cu ka lungtling deuh lo an hlasak kha a din deuh i hmailei ahcun thang deuh in kan sakpiak hna seh ti kha vun nolh chih ka duh. Atutan cu thawngṭha kan ngeihnak caan si lai i kan zapi lunglawmnak in beng buin dong hna usih. Ka lawm. Si kan lawm. Pathian bia kan chim hlan ah theihhngalhnak tawite kan van tuah ta lai. Pathian dawtnak in zanli chung Pathian bia kan cawnpiak i zeimawzat cu theihhngalhnak kan tuah cang nain ai pum kho lomi kan tam deuh caah kan rak tuah ṭhan. Nihin thawngṭha kan chimtu ding hi a min ah Reverend Than Mong si i Pathian dawtnak in chungkhar fale he khuasa a si. A nupi min ah Pi Sui Dang a si i fa pathum a nei hna. Fapa upa cem ah a min ah Thang Tin Lian a si i nupi a nei cang. A nupi Me Tazin a si. Fa pakhat an nei. A fawinak in Lian Lian pa ti zong auh khawh a si. Cheukhat nih dawtnak in tata pa ti an auh i tata pa ngah Lian Lian pa ngah ti kha van chim ka duh. Cun fanu Esther Sui Ṭha Par ti si i anih hi nungak a si. Cun a vun a hniang cem ah Ngun Hlei Ṭial ti si i fanu pahnih le fapa pakhat Pathian nih thlaw a chuahmi an si. Pathian dawtnak in Kalaymyo ah chungkhar khuasa an si i asinain a rianṭuannak Pinṭaw U lei si i Pinṭaw U Kalaymyo Pinṭaw U kan theih lai ti ka ruat. Pinṭaw U ah khin Senthang hi innza hrawng kan um rua ti ka ruat i amah zong na kan chimh lai i Kalene ah Senthang khua zeimawzat khua kan saknak ah Pinṭaw U ah Senthang tampi an um. Cu ahcun pastor a ṭuan i a Khrihfabu Khrihfabu min ah Shiloh Baptist Church ti si i Shiloh kan ti lai maw Shiloh a foinak in Shiloh Baptist Khrihfabu ah pastor a ṭuan liomi a si. Nikum ah khan Witron i ummi BSBC Khrihfabu nih khan Kum khat chung Senthang peng ah evangelist vak ding in an rak thlah i Khrihfabu zong nih an rak thlah i kum khat chung bak Senthang peng ah rak cul i Senthang kan kong hi cu a ti seh ngai in a theitu ding a si i tutan ah amah zong kan sel dir kho kan i lawm. Cun Pintaw u lei ah khuasa an si nain annih khi Senthang tlaihchannak he SBA lei tu ah ai pehtlaimi an si. CBA ah si loin khi Laitlang le SBA lei tu ah pehtlaihnak a tuahmi Khrihfabu an si ti chimh kha ka vun langhter ṭhan. Laitlang a chuahkehnak Surkhua a si. Tullo se cu Kalaymyo an um. Amah rianṭuannak Pintaw u si, Pintaw u deuh ah amah cu ummi si. ZBC asilole atu ah CBC ti kan auhmi Chin Baptist Churches Myanmar kan ti lai maw? Mah kuttang i ummi Tamu Bible sianginn ah khin LTH ai lim hnu ah India ram Delhi ah kum li va kai ṭhan i cutin cu Bible sianginn ai limmi a si. Kum 2001 in Pathian rian kum nga tiang siang a kai hnu ah Pathian rian a ṭuan i atu khi chantling in pastor a ṭuan liomi pa a si. Pathian nih kan dawt i kannih khi Pathian rian ṭuan Senthang he an um pah len nain crusade camping a tuah khomi hi tlawm ngaite a si i hika zong zeimawzat an rak phanh ko in an theih hna lai i cu lakah Pathian nih thlaw kan chuah i crusade le camp a tuah khomi lakah Pathian a chiahmi a si. Pathian nih kan umpi zanli sung kan cawng i zeimawzat Pathian bia zong tampi a kan chimh cang i a cung zongah lunglawmnak tampi kan nei ti kha hika hmun i vun chap chih ka duh. Damte Pathian nih chiah ahcun thaizing kiptuk cawn hnih ni ah Midland lei ah Khrihfabu ven in Wellington he kan va thlah cang lai i Midland ah zarkhat a um lai. Mah a dih khan Kentucky a phan lai. Kentucky in Charlotte ah phan lai, Charlotte New York ah phan lai i khin cun Kawlram le kir cang lai. Cucu a program a si i atu hi kan hmaika dirnak tukum chung a donghnak si kho le zeikhom si a thlacamnak he i philh lo tein i bawmchan rih hna usih ti kha hika hmun van langhter ka duh ṭhan. A cozah rian zong saupi a ṭuanmi si i Kawlram law le kong zong a dangdang zong ah palek hna ṭuan, motor PK hna ṭuan ni hi phet sung si ve. Amah zong nih khan chimh cang i nai hrawng khi ve a vun i fit ta le si tuan lebang ahcun bala tong bak si ti si amah zong nih kan chimh cang i ve bala tong nak kong zong kha herh ahcun interview kan tuah ṭhan te lai i sikha kan i lawm. Cu vial selaw caan na kan pek ca kan i lawm. Pathian thluachuah nak kan pe seh. Na Khrihfabu cung chungkhar cung kan i lawm tuk. Kan zapi kut beng ṭhan ko hna usih. Kan i lawm. Pathian thluachuah nak kan pe seh. Tuzing caan ah kai lawm taktak khi ka um i Senthang Chin Baptist Church Khrihfabu chungah chan saupi ni thum ni li tiang Pathian nih a biathiang phuannak chan sunglen kan pek i cu lakah a ra khomi zan ah ai pum ai pe khomi fanu fapa a ngaitu vialte nan dihlak cu Bawipa thluachuah in pe ko hna seh. A ngai kho lomi hna zong kha Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Hmailei ahcun khi bantuk nun te kha kan i zuam hna lai timi tong kha vun chim ta ka duhmi a si. E kai lawm. Hika ah kanmah Senthang hika Laimi ummi Khrihfabu nih ka cungah dawtnak nan ngeihmi te kha Johan cakuat chung kan hmuh tikah khan kuat khat, kuat hnih, kuat thum kan vun rel ah khan zeitin ah kan hmuh tiah cun dawtnak timi hi hmun le ka lawng si loin kut le ken i langhter ding a si tiah kan cawnpiakmi te kha hika member Khrihfabu nih nan ka dawtnak te kha kut le ken nan langhter caah lungdongnak tampi ka ngeih kai lawm taktak timi te kha a hmasa bik ah vun chimh ta ka duh. Cu lawng si lo, inn kip nih nan ka dawt i rawl ei nan ka sawm. Kut le ke tein nan ka langhtermi cungah khin kai lawm taktak si. Kei tham cu a tlung a kalmi ka si, rianṭuanmi ka si lo caah kan ngeihmi Pathian tu nih nan kut nan ke a sau ning te khin thluachuah in pe ṭhan ko hna seh. Lawmhnak tampi ka ngei. I hmailei zong Pathian nih herh ti ahcun Pathian pe lei zong kan i tong ṭhan te lai. Ve cun Samuel pa cung zong a lawmnak tampi ka nei. Innchungkhar hna mitlen va thlah timi hi pum i pek lo le Pathian theih lo ah khan cun a har ngaimi thil si. Albany in Buffalo ka rat ah khan tlangval pahnih nih an ka thlah ve i Buffalo kan phanh khan rawh an ei dih an kir cawk. Albany an rak phanh tikah sazapa kan mawtaw ka hmai ah khan hum an ṭhu lo kan i ngai ngai ti kha si. Ca an ka kuat i chim duhmi cu zei rian kan ṭuan hmanh ah khan kan hmai ah Pathian kan chiah hmasa lo cun zei paohpaoh khi a tlam a tluang kho lo. Kan lungthin zong khi kan takpum zong khi hmai ah Pathian kan chiah lo paoh khan cun zei kan ti hnga hnu ah a kir ṭhan lengmang kha si. Cucu zumtu hna nih Pathian hi hmai ah i chiah peng hna usulaw timi zong kha hi ka hmun in forh kan duh hna. Ka khatlawnnak ah thla a ka campiaktu le a ka bawmchantu nan dihlak cung Bawipa thluachuah pe ko hna seh. Thlacam ta hna usih law. A nung kan Pa, kan Pathian, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzing caan ah na salpa kei nunnak hmang in na Pathian a thung a kau a nungmi cu na kan cawnpiak ṭhan lai i a thei ngaitu vialte kan nun ah kan sersiam tuah vun canter law nangmah le pehtlaihnak ah thazaang thar nunnak thar ruahnak thar kan petu a si khawh nakhnga Bawipa kan fian khawh lomi zong Thiang Thlarau in pumpak cio fiannak rak kan pe hram. Kan chan kan nunnak kan zeizong vialte nangmah kut chungah kan in chan. A dongh tiang Thiang Thlarau kan umpi. Kan cawlcanghnak kan zeizong vialte nangmah lian kan sumparnak si hram ko seh. Na Fapa Jesuh min thla kan cam kan i kan Pa kan Pathian. Amen. Pahnih le cheu si ko lo maw tu hi? Okay. Siapa makha zeizah tiang dah si lai? Pahnih le cheu tiang cu ka hmuh i khi khi a lang set lo i khi. Okay. Kai lawm. Zia cun US cu caan in rian ṭuanmi nan si tikah khan mu mitku vui lo te hna itnak caan zong khan nan la ṭhan lai i Thawngṭha chim hi chunzan in ka chim tikah a dih kho lomi ka si te khin a caan nih hin a ka tlaih peng. Cucun a caan lu khin ka dih ṭheo tawn. I zangfah tein ka luan sia cu cun a ruah zia vun ka thiam piak ko. Tunai ka rel ah khan Egypt ram in kan chuahpi hna lio ah khan nan pupa hna sinah ka chimhmi bia cu raithawinak kong si lo ti. Pekchanhnak kong zong si lo ti. Khanghthawinak kong zong si lo ti. Ka chimmi cu ka nawl ngai u timi kha si. Hallelujah. Pathian nih nawl ngai a duh ding bak hi ka khuaruahhar si. A ca ka rel tikah ka nawl ngai u, ka zul u, ka cong u timi lawng te kha kan cawnpiak. Mah hna pawl nih an nawl an ngaih i a zul khomi paohpaoh nih zeidah an nei tiah cun mah Pathian nih a pekmi Thiang Thlarau a cawlcanghnak kha an ngei kho ve. Bia kan ngai lo tikah kanmah kha vawleicung kan nun chungah siseh, zumtu zumlotu hmai ah siseh, duh nung lo pin Bawipa nih a kan chia. Cucaah cun Pathian nawl ngaih timi hi atu nai ka relmi kha a si. Hlan lio pi in Egypt ram in an rak chuah lio. Ramlak ah kum 40 lenglo an vak. Cu lio zong ahcun raithawinak kong rak ka pe u. Cutin khati pakhat hmanh a chim lo. Ka nawl ngai u ti lawnglawng te kha si. Cucu nawl ngaih timi hi zeitin ah hmual a ngeih timi zong kha pakhat pahnih ka chim lai. Cucaah Pathian nih a kan cahmi cu atu ah a rami nang le kei zong a kan cahmi si ka nawl ngai ko. Nangmah pumpak nunnak zong ah Pathian nawl ngai ko. Cun chungkhar hna zong ah Pathian nawl ngai ko. Cun miphun ca zong ah ram ca zong ah Pathian nawl ngaih tein kan ṭuanmi rian hi a kal thluahmah ko. Atu i Samuel pa nih chimmi kha kan nunnak ah ziru bak in a rak nungmi ka si ve cu mu. Cozah rian ka ṭuan ah hin thi ding ka si. Namkham ka um lio ah hin Namkham le Taluk cu Suili min a kan ṭhen cu khat lei varal veve kha kan si i mah ka i hmai kan i phiah khan cun tapung pon deng te ka khan cun cal khet cun tluk si ko. Mah karlak khan a rak ummi ka si. Cun anmah bakah an ti hlan lio ah khan cun bakah pa nih training an tuahnak ah kan sakhan ten kha an ka i le nih ci te hna in vawlei nih a kan vorh ṭhan cu mu. Kan cung ah ra tla selaw man cikcek in ruh le vun hmanh um lo ding pawkhal kan si cu. Cu lakah khan he tiah Pathian nih a rak ka khamh i atu ka pian than hun ka ruahmi cu ka salpa ka rian hi ṭuan ta rih timi a ra si rua tin ka ruah ka zumhnak ah mu. Cucaah cun Lasu i siso sian ra lio i mung ah ka ruat ka timi kha cu hna pawl nih hla an rak sakmi i ka thinlung nih a cerh lomi Pathian ka theih lo ko na tein ka thlarau a chung ummi kan cawnmi khattale thlarau nih ka lung chungah rian a ṭuanmi te cu an hla kha an vun sak i kanmah lawng cun kan cerh him lo e ra kan bawm u an ti timi kha si cu kanmah lawng cu kan cerh hrim lo ra kan bawm an ti ka lungthin ah khan zei ngan tinga kawl han che ting tha de thlarau nih rian a ṭuan te khan che ting tha de Mah ti khin ka um ka celh bak lo. Na te khin ka din ka ei lio te si. Cu lio caan ahcun thlarau nih a ka tongh cang. Hallelujah. Cucun minung hna hi thlarau nih a kan tongh ko e, amah aw kan thei lo caah khan dakaw hitin kan um peng cu. Thlarau nih a kan tongh ko, a kan sianh lo. Jeremiah kan cawn ciam hlei thum hlei si te na kha zoh u law muihnak lak chung hitin na um i kan cawnpiak na duh lo ahcun kei cu ka va ṭap ko lai tiah thlarau nih a kan chimhmi kha a aw kan theih lo ca si cu. Aw hi thei hna u si law zeitluk in dah nuam hnga. Kanmah lawng cu kan cerh hrim lo rak kan bawm an ti tiah khan e kei zong hi Pathian nih pek ka herh cu ti ma ka lungthin a um peng. Mah cu zan cu ka celh lo i an riahnak ah ka va kal hnawh hna zu ka ri cang cu mu. Ka va kal hnawh hna i mah hla sa nu kha request ka tuah cu. Khuna dong ah techin su de nyima li thatpi ro su pei baung ka ti tidim an si cu. Hakol an thei lo. Mah cel nga cu ani a ha kha fak a ha a phui cu mu ka sa kho lo ve tiah kan kun te khatin ai hmawm mi te khin um. Mah khan ci ka chiah ko cang. Na sak lo ahcun ka kir lai lo. Zan khua dei ka thu lai ka ti. Cun a khong song chi pa nih khan ah mah cu sak piak ko lo a tin ti lai lo mah pa hi. Ṭhawl khawh zong si lai lo a zu rit buai a ka ti. Khong song pa nih cun a fial i a ha phak bu te cun ve a ka sak piak cu. Mah tiang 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 khi ka nun ah Pathian theih lo in a rak ummi ka si. Cucaah ka chim tawn, ka ruah tawn i Jesuh nih miding hna caah ka ra lo, misual hna caah ka ra timi keimah ka si ko lo maw tiah ka ruat. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cucaah cun cu thawk in Pathian nawl ngaih hi a zuam zong kai zuam peng i Pathian zong bawmh ka hal peng. Ka tuah sual ahcun ka innchungkhar ah zawtfahnak le pakhat kan tong ahcun ka zoh lo. Bawipa zeidah ka palh ti tu kha ka hal hmasa. Hallelujah. Kan innchungkhar pakhat ka kan tong tikah Bawipa na cungah zei na duh lomi ka tuah sual maw timi kha hal hmasa ding kan si. Mi va puh ding kan si lo cu mak he. Ka fale innpa sathlang an i si tikah anmah kha ka vuak hmasa hna. Nangmah nai tel caah a si. Chungkhar ah. Atu kan nih Senthang le cu khakha si lo cu. Kan fale hna chungkhat hna an i thuah cun palh le palh lo ti le mah lei tang kan i zuang cang cu mu. Khrihfa kan si ahcun zoh hmasa kan hau cu, a bia ngaih hmasa kan hau cu mu. Zeitiah cu kap hnih in kan theih tikah khan kan biachiah kha to ko a hman deuh cu. Kap khat lawng si khan cun khattelei pa Satan pa rianṭuannak kha tampi kan then rian a ṭuan khawh. Cucu nawlngaih kan timi hi aho paoh si zongah atu ngakchia te nih ka pa ka nu cutin si ka ti ang nangmah ngakchia tham ti ding si lo. Veikhat ca ka relmi kha siangpahrang pa hi mirum taktak si zing fatin te zam te ran a cheuh peng ti si. Mah kha ngakchia lente na chet ka tamiah paw kha khua an khang i thaizing zingka te khan siangpahrang pang kha a chuah tawn i lan siang kha kan thah lai timi kha si. Kha kha ngakchia pa nih lente celnak a theih cu a khuaruahhar tuk i mah te kha aa cing inn ah a va ṭin i catlap hi tia te kha a ṭial i siangpahrang pa lan sioh hlah kir ṭhan tu zing an in thah lai timi kha si. Cucu ngakchia pa nih lan sioh zing te va tho i siangpahrang pa a kalnak lam cu a va bawh i ca te kha a pek. Siangpahrang pa nih a lak i ca kha zeihmanh a rel lo ngakchia te sia khan hi kan ai tenh men mu a kal thluahmah i tlawmpal ah damiah pawl nih an tlaih. Tangka cu zat na kan pek lo kan in thah lai ti kha si. Zeidah na ken tiah khi an kawl i catlap pakhat te aa ken. Mah cu an zoh i ngakchia pan i ṭialmi te kha si. Tuzing lan sioh hlah damiah pawl an um. Cucun kir ṭhan timi kha va rel selaw khakha ai tong lai lo ka chim duhmi cu ti. Cucaah cun thlarau nih hin aho paoh khi a herh a kan tiah cun kan fale cung zong in bia a chim khawhmi si. Hallelujah. Cun tarnu tarpa si zong in kan chambaunak kha a kan hmuh ahcun a kan chimh khawhmi a si. Cheukhat nih mang kan zumh lo ti keimah bak mang ah Jesuh ai tongmi ka si. Mang bak ah zeicahtiah cun ka pian thar hnu in Christmas zan ah khan atu ka nupi i a hawinu hi cassette bawm ka ri phor i tahan lei khin kanmah ong te sali umnak khan a ra cu tuzan Christmas kan i nuam lai ti si zul thaw hi tia te kha ai ken. Kei nih Pathian ka theih cang ka hngalh cang cu mu kai pe cang cu mah kha na vapa ca ka ri i ken ti kha si. Ka ding lai lo Pathian ba kai pum kai pe cang ka ti a din lo cun ka kir ṭhan ti kha si hoi. Kan nu nih ding piak ko lo ma cu ta han tiang va kir cu a mui cang ka ti. Ma cu ka ruat ah ma cu cu i nuamh ding a si ka kir lai ti cu te ka kha ka din. Cucun ka din in kan nuam i zan kha ka it i mang ah khan ka mang ah khan mu Jesuh nih a ka tawnmi cu. Khi leikuang pi ah khan thawngṭha a va chim. A pung cu atu nai i puanrang te ah i pawpit nih a tlaih lio te kha si, mah pung kha si. Kei khi a hnu lei pe khin ka vun ṭhu cu mu. Ka vun ṭhu i mah khan a thawngṭha chim kha kan ngai peng. Tlawmpal ah thui te a vun chauhmi kha a khang nih ka cal bak ah ka khenh cu. Are ka ti cu cun kai ṭhang cu. Khua ka ruat i ah a pahnih in a phi ka chuak. A pakhatnak ah kan thin ciangmi nangmah santlai lo pa, zei rualrem lo pa, na ka theih hnu zu na ding than zei bantuk minung si laka kong tin a ka ti ting kai rua. A pakhatnak ah a pahnihnak ah Jesuh a cil khit ko dam nak pe si kha timi kha kai lak than a pahnih ten ka co ca khan Bawipa na thluachuah pek. Hallelujah. A pahnih ten ka co sualnak le a pakhat thazang ka lak i kai sum khawh cang mu. Cun ṭhatnak le amah kha damnak ka puh ṭhan caah Bawipa ei lawm tuk. Hallelujah. Cucu kan nunnak ah khin a zei pu sa kan kanmah nih khan tuaktannak fimnak sam kha va rel u law nanmah pum conglawmhnak ding caah fimnak kan pek hna kan ti cu a Pathian kha a zate pu ding kan si lo cu. Cheukhat na cu kan do Pathian thong Pathian thong kan ti lengmang cu kha kha si lo. Fimnak a kan pek cu amah nih fimnak a kan pek. Cucu kan nun ah khin Pathian he i paih tleng i a nawl ngaih peng kha Bawipa duhmi a si. Nawlngaihnak hi damnak zong ra si cu. Hallelujah. Zeicah? Miphar pahna pahra hna khi anu yoga shi de poku se u. Jesuh he na ton tikah zei a ti hna kan ti siah cun Bawipa dam kan duh ti kha si. Bawipa dam kan duh. Jesuh nih a timi hna cu a si ahcun va kal u law tlangbawi hna sinah khan va chim u nan dam lai ti kha a si. Kha Jesuh a lungput ah zeitin ah um mah hna pawl pahra cungah khan tlangbawi hna sinah va kal u nan dam lai ti kha a si. Jesuh nih damnak kan pek hna ti bak hna lu Bible kha thatin va rel law ma khi Luk chungah khan Bawipa dam kan duh anu yoga ka ne chuno ana piau chine ku do chono do ku ana piau kin se do mu ba an ti zip ro hoi sima tua lai nin do ana piau kin le ma ti me kha se an kal i tlangbawi sin cu an phan lo lam an dam ti si hallelujah lam ka an dam ti si cu ma khi an phan lo cu zei an dam ti mi kha tha ten ngai law a nawl an ngai an zuh ca ko an dam cu hallelujah kha kha si cu cha nu ngai na ti mi hi kan dam dak bak si ka Khrihfabu thla ka cam tikah ruahnak dam hna seh timi ka ṭheh pe lengmang minung hi ruahnak a zaw khomi kan si cu kan ruahnak hi kan zawt ahcun kan pumpuluk kha aa tlai dih cu mah khi kan thinlung zong a zaw cang cu kan pum zong a zaw cang thlarau zong a zaw dih cang cu cun ruahnak hi kan ruahnak hrim dam seh cu Jesuh na kha va kal u tlangbawi hna sinah a ti amah nih damnak a pe hna lo cu an nawl ngaih nawl ngaih timi bawipa nih a duh cem cu an pahra ten an kal i lam bak an dam ti si Bible chungah khan tlangbawi sin an phan lo Jesuh chung an chuak cang karla bak an dam a ruang cu nawl an ngaih cu an dam mi si Bawipa min thangṭhat um ko seh cucun kan damnak hi nawl ngaihnak a si zeicah Bawipa bia cu hmual a nei dam na duh maw ka duh dam duh lo ti so dam lai lo cu dam na duh maw ka duh cu nawl ngaihnak kan timi hi kan pum longlong salon thlarau damnak zong si kan damnak taktak si cun a pahnihnak ah Naaman ralbawipa khi a zawtnak kha a nu yoga si ve natein Prophet nih Jordan tiva, tiva chungah khan vei sarih va i hnim na dam lai ti si. A ruat mi cu ralbawi pakhat si an ram ah tiva ṭha ṭha um, tidil ṭha ṭha um, mah Jordan tiva te hna cu zeidah si timi kha a ruahnak si ve. Sihmanhsehlaw Judah mi an tlaihmi salnu te nih Bawipa hi nak in har deuhmi ral hmanh na tuk lo maw? Na damnak ding caah Jordan tiva i vei sarih ti vei in him cu a har ṭung lo Bawipa tiah a salnu te nih a ti ti. A kan cawnpiak ahcun salnu kha Thiang Thlarau ai awh tiah a kan ti. Thiang Thlarau nih a chimh tikah Naaman cu Jordan tiva vei sarih va in himi a zawtnak cu dam taktak. A chim duhmi cu Jordan tiva kha damnak si lo. A Jordan tiva kha damnak si lo mi tampi nih khol kan dam lai cu ta. Nain Pathian biakinn a chuakmi va kal law va i kholh timi nawl ngeihnak ruangah Naaman kha dam si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Nawl ngeih a ṭhat ning hi Jesuh nih Mathai a khan va zoh u law ka nawl ka cong u timi kha si. Paul nih a kan cawnpiak ṭhanmi hi a nawl cawn ding kha si. Cucaah tuah tunai ah kan relmi kha zohhmanh nawl ngaihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh i amah bia ngaih hi tuukawng thaunak in a ṭha deuh. Tuukawng thau a timi hi zeidah a si kan ti si cun amah Pathian theih tung lo le a nawl ngaih tung lo kan pekmi thil ṭha paohpaoh i Pathian pakhat a co lo tinak si. A duh lo. Zei bantuk thil ṭha si hmanh ah a duh bak lo. Rom a ngan 14 a hme 23 kha rel law zung ci chim mi si bene lo te hmia di a pi si ti ti zumnak ngei tung lo in tuah mi vialte kha sual a si ti cu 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 zumnak kan timi cu amah sinin a kan pekmi nawl ngeihnak kha a si. Kan zum ahcun kan zulh a hau. Atu kan nih cozah rian ṭuanmi kan rak si. Kan cungle nih cutin siseh kan ti ah khan cun pakhat hmanh kan el ngam hna lo. Ṭhu kan ti ah kan ṭhu hna, dir kan ti ah kan dir hna. Kal kan ti ah kan kal hna. Cutin kan um ah khan cun Kawl paw chinchin cu khakha nawl an ngaih seh khan cun ya ṭhu ya khan timi khi anmah kut ah a um a si. Anmah kut ah a um a si. Keimah te hna hi sen hnih ka si cu sen hnih sen thum ka phit lio ah Kawlpa ka vuak i sizung kai cu sizung kai i ni 20 le ni khat a kai ah khan cun kanmah upadi khin keimah kha phuak ka si. Ni 20 le ni khat a kai ah khan cun upadi in a vuatu pakhat chuak si cang, palik in chuak rian phuah si. Khakha kan upadi si. Cun ni 19 a kai ah khan sakha mun va tong pan an in phual hei ni 20 le ni khat a kim deng ka va ka ka siang ahcun ka va ve i tangka te na ka va pe ka va lem than ti khin sizung kha ka tum ter ni 20 le ni khat ka ka chuak cang cu kha cu cu ka ti len hna cu partorian ka tuan Pathian upadi ka theih tok cu ka thei. Bawipa nih a ka pek i loka upadi kan Kawlram nih a ngeihmi palik pawl nih kan tlaih lengmang upadi ka keng ah kai phorh peng. Atu nan ram hna ka zoh tikah khin a ṭha taktak ka ti na cu khakha si. Upadi kha a ṭha tuk i nanmah kha cutin khatin tuah timi kha nan hau ti lo. Anmah upadi nih khan nangmah kha lam an hruai khati khan rak si. Cucu nawlngaih kan timi hi cunglei nih zei kan ti hnga? A kan timi kan Pathian Thiang Thlarau nih sila Jesuh nih kan Pa nih Bible chungah a kan chimmi vialte hi zulh khawh kan i zuam a si khan cun a nawl kan ngaih i kanmah pumpak zong siseh, chungkhar zong siseh, kan khua kan ram kan miphun siseh, a ṭhangcho hnih ngam in kan si. Ka ti lengmang, Senthang lak kanmah surkhua i a ra chia taktak mi kan si. Nan kei cu khika kan kai tel lo. Kai tel bak lo. Chim ding si ahcun Kawpaw nih tehtu an ti maw? Na then hula ma ti cun si ti kha ka ti na. Keimah cung le an si zong ah Kalaymyo kum ah hin Tidim pa bo hnih ka vek ko. A tli ko. Ka palh lo cu. Ka palh lo cu. Neu neu hmun a kan nau i kan pini khin a kan chuat zeidah nan sinak ti a chim a chim i ka chim tikah bo hnih pa ziam tu cun na ti ti khan si cang cu mu. Ka palh lo cu. Ralkap bo thum hna zong kha zeihmanh ka sian ka vuak ko hna ma khi. Zeicah ka chim ka ca bu cho ong san a ca rak rel mi ka si ve cu mu. Ka uar taktak mi thinlung si cu ka kha. Cun atu ah mipi nih ruang ngai me do Aung San Suu Kyi zong kha a pa lungthin pu bak mi si ve cu. Mah bantuk lungthin in pu pak hin Pathian thei u law Pathian nih van ah an cawisang hna lai. Hallelujah. Zeicah a din felmi a ti a ciah maho makhan a tuahmi pawl kan si. Nai Kawl nih cun khakha an peh rih. Maho makhan khulung pian hmandaw le sung lu ci mung. Hmandaw le sung luci mung kan nih kan Pathian kha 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 si lo. Hmandaw le sung Pathian nih a kan cawisang thiamthiam. A kan cawisang. Cucaah cun Pathian kan theihmi hi tin va umpi sawhsawh kha si loin a kan fialmi nawl ngeihnak hi i nunpi hna usih law a ṭha bik ka timi a si. Nawl ngei lonak ah Saul nih ai tawnmi te ka chim lai. Saul hi Bawipa nih siangpahrang ah a thim hmasa bikmi a si. Saul, David, Solomon na pathum hna hi Bawipa thimmi taktak an rak si. I chiti a thuh hna Samuel nih siangpahrang ṭuannak nawl a pek hna, a bawmh hna. Saul hi cu ral a tuk fate Samuel nih thla a campiakmi a si. Raithawinak a tuah pengmi a si. Na raithawinak raithawinak hi nangmah ta si lo keimah ta si. Nangmah hi Bawipa nih an fialmi cu ral tuk si. Cucaah ral na tuk hlan paohpaoh thla kan cam hmasa lai. Rai kan thawi hmasa lai, mah hnu khin ral na tuk lai. Na thei maw? Ka thei. Veikhat cu Samuel nih ka nawl a ka zul maw, ka nawl a ka ngai maw timi kha a test cang. An ral pawl nih hmai ah an phan. Saul nih a zoh hna, an rak phan deng, an i timhtuah cang kah ding ah thlacam cu Samuel a phan ti lo. A zoh, a hngak, a phan ti lo. Bawipa sinah raithawi lo le thlacam lo cun ral kha a tu duh ve lo. Samuel nih na rian si lo a ti fawn. Tlawmpal ah ra cu an ra cang. Poi lo a ti. Liklak a thawi, raithawinak a tuah. A dih le cangka khin Samuel kha a phan. Anih rai a thawi dih le cangka in raltuk ai thawh ve. Samuel liklak a phan i dai a ti. Rakir ṭhan a ti. Ziah raltuk nai thawh. Thla kan cam rih lo. Rai kan thawi rih lo a ti. Bawipa A hlan ahcun profet hna khi hmutu tiah an rak ti hna. Hmutu. Zeizong te an rak hmuh dih cu mu. Bawipa, na rauh tuk caah khan rai ka thawi cang a ti. Samuel nih timi cu raithawinak cu nangmah rian si maw a ti. Nangmah rian si maw? Ziah Bawipa nawl na ngaih lo, na zulh lo, hitin na um a ti. A sik. A pakhatnak. A pahnihnak ah hin Samuel nih ral na tuk lai i cucu khua hna minung vialte kha ngakchia upa na thah dih hna lai. An saram zate na thah dih hna lai. Pakhat hmanh na nganh lai lo ti kha si. Elaw ti a va tuk i a tei dih hna, a thah dih hna i tlawmpal a tangah khan saram pawl a thauthau pawl khi Amah bawmtu hna nih siangpahrang pa mah he kan tlun tikah Bawipa raithawinak caah thauthau poi i ken hna usih tiah paruk president kha an rak i ken rua ka ti. E a ti ṭhan i an rak i ken. A phanh le cang kan Samuel nih na tei maw ka tei, na thah dih hna maw ka thah dih hna, zeidah tang tang ti lo, a mah kha zeidah a si? Mah cu ka tlangbawi pawl nih Bawipa raithawinak ding caah an ti. Bawipa nih raithawi ding ah rak ken an ti maw a ka ti lo. Ziah Bawipa nawl ngaih lo ti. A vei hnihnak si cang. A vei thumnak ah kanmah le cun mithi biahal timi kha zei kan ti hnga khi hlanlio kan Laitlang ah khan no ngai te ngakchia te an thih hna te khan mithi kan va hlat lai a biachim thiammi pawl khan um mah hna kha kan va hlat lai oh mah ruangah a thi mah ruangah khan a thi caah mah ti khan va tuah u cun thil nan phanh lo min vei ah nan phum amah he nan phum ti lo thil te hna um mah zong kha va pe ṭhan u ti phu a chim thiammi khan um mah bantuk kha va hlat hlai hlah timi kha si mah kha Saul nih khan a va hlat hlai a vei thumnak a sual an cu Bawipa kha thinhung tuk i nangmah cung in kan pekmi thlarau ṭhawnnak kha nihin ban kan chuh David sinah ka pek cang a ti zo u mu Kan ṭhawnnak lam a kan hruaitu nihin ah innchungkhar ah dawh ngai te dam tein khua a kan sapitu kan Pathian hi a lung kan i ton lo popoh ah khan cun kan khuasaknak zong kha amah kut chungah um a si. Kan i dawhnak le kan ngeihmi thil vialte amah kut chungah um a si. A bia kan ngaih lo bah khan cun vei khan in vei hnih vei thum tiang kan si ah khan cun Bawipa zong khi a thinhunnak tam tuk. Ka hal hna Jesuh a thinhung bal maw dawtnak kong lo nan chim peng e Jesuh thinhung bal maw ka ti hna. Vel ngeihnak san si um lo tiah zia Jerusalem hai cabuai a let mi kha anih bun maw a leh ka ti hna i a si tak tin ka ti. Cucun kan Pathian hi a cungah tam tuk tiksa kan neih lo i nawl kan leh ahcun a thin hung thiammi a si. OT te hna kha va rel law mi tampi a thah hna. Cucaah Kawl pawl nih khimai duh phiar ngai lutat de phiar khimen kan ti cu mu a konglam an theih rak theih lo tiah kan mu an kan ti cu. Cucaah chim duhmi cu nawl ngeihnak timi le ngeih lonak timi hi atu nai ka chim he kha a pahnih te vun ruat law. Nawl kan ngeih popoh cun kan fale hna zong khi kanmah nih cutluk in cawnpiak kho lo. Amah Pathian nih tavuan a kan lakpiak. Zeicah? Thlacam dah pe tha kan pek cang hna cu, biakinn pe tha kan pek cang hna cu. Amah belte hi ka nan ram i ka chim lengmang mi khe nan ram nih a kalpi mi ngakchia sik nga lo cu khan nan ti mi kha Bible he cu aa kalh bak ka ti mi kha si. Sik ding si ko, cawnpiak ding si ko. Minung he cawnpiak lo cun Pathian lei panhnak cu a har ngai cu. Atu chungkhar hna tampi kan fale khi Pathian lei panh loin duh tuk a tlong leng men tam ko, ka theih ko. Hrang ngai kan chim ahcun Pathian thian lo ti pakhat an thinlung ah um lo. Zeicah hika thil a tling cu. Cun man a foi cu nan tangka kawl ning kha a caan in nan tuah khon duh pok in ngah khawh si cu. Cucaah cun minung i rawhralnak ah a kan kalpitu Satan pa zong kha a ṭhawng cu ka hin. Cun fimnak lei in kan ti tikah atu hi America nih sikan a tuah hna hlah sehlaw zeidah kan lawh lai tiah cun Egypt ram in Moses nih ting 30 a rak chuahpi hna Egypt pawl kha kan lo lai. Cucaah nan pawngkam ah minak pawl hna an tam, miṭhalo hna tampi an um. Kan khua, nan khua nan ram le nan i cawlh cang le hriamnam a ṭhat le mi an fim tuk caah khan hi tluk in an in tlaih khawhmi hna kha si. Cucaah cun nawlngaihnak timi hi aho paoh nih Pathian i pehnak i pehtlaihnak thawngin zulh khawh kha kan i zuam hnga ding mi bak a si timi kha hika hmun ah chim ka duhmi si. Cun atu nai i a pahnih ah kan relmi kha ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Pathian kan dawt ahcun tahchunhnak hau lo nu le va hna khi nungak tlangval hna khi nan i dawt ding khi vawlei ah Pathian nih a kan dawt bantuk kan i dawt ning khi nanmah ku tueh leh tueh si ko. Dawt hi pei ka duh cu ka duh cem cu ti tikah kan pa nih nan pa nih nan nu na dawtmi kha ai lawm peng lai. Nan nu zong nih nan pa na dawt ning kha ai lawm peng lai. Mah pa cu chungkhar ah Bawipa nih a duh cem bikmi kha si. Nu le va kan si hnu cun kan fale khi an thinlung a hman ti lo. India pakhat pa nih a chimmi atu ah mi tha a hmangmi te hna cun a vakvaimi te hna le mi bantukin rian a ṭuan duh lomi te hna hi American nih ṭha tein a hlathlai hna tikah nu le pa a sin a pi lomi fale pawl, nu le pa ai ṭhenmi fale pawl, cun cawnpiaknak a ngei lomi nu le pa pa a chuakmi fale pawl an tam deuh timi kha America nih tampi a hmuhmi si ti. Nu le va kan azi kan ci taktak kan fale caah khin. Cucaah cun David nih nih Pathian nih Solomon a ti kha Egypt ram i siangpahrang fanu a ṭhit tikah khan Pathian kha a thinhung tuk i nangmah pa hi a ti Solomon khi nangmah na thih le cang kan ram hi ram hnih ka cheu lai ti ka thinhung tuk te. David nih a cah lio ah khan Pathian cu naih law Pathian nih an naih ve lai. Na hlah sia cun an hlat ve lai timi kha David nih a cahmi a si. A hram thawh tikah cun Pathian kha a pa bia nih a vun naih tiah khan Solomon kha vawlei cung a rum cem bik le fim cem bik Bawipa nih a chiahmi a si. Naten dusa te kha kha fimnak rumnak kha a vun philh pah a vun phah hnu ahcun siangpahrang nupi Egypt siangpahrang nupi a vun ṭhiah khan Pathian kha a thinhung tuk i na ram cheu nih ka cheu lai. Amah belte a ti. Na chan chung hi na pa David mithmai ka zoh lai i ral na tu lai lo ti. Na cungah ral a tlung lai lo ti. Zeihmanh harsatnak kan pek lai lo ti zeicah na pa David mithmai ka zoh lai ti. David nih Pathian a ṭih tuk a dawt tuk caah khan David mithmai kha nihin tiang Bawipa nih a dawtnak kha si. Kan hnu ka chim kha Mephibosheth ka beipa hmanh khi ka cabuai cungah na thih tiang na ei lai ka rawl siangpahrang rawl na ei lai timi cu va zoh law nan nih kan nih te hna Inn a rak um i kanmah cing le rualchan chungkhat hna khi sau nawn cu kan rem ti hna lo cu mu si ko lo maw? Dawtnak kha a tlau cu sal bantuk rianṭuan in kan hmuh hna cu kanmah chungkhat bantuk hmuh ding kha Bawipa nih kan duh piak kha kan hmu kho ti hna lo cu kan rem ti lo cu. Cucun David na dawt khunnak hi a sual zongah zakhat ah zakhai ai khop ai bil khomi a si. Hallelujah. Cun Bawipa sin ka sual te a chim ngammi a si. Cun Bawipa duhning kha khuarang ten thil a tuahmi a si. Culong si loin ka chimmi kha Saul thah ding kha Bawipa nih chiti a thuhmi cu tong hlah ti bak ko a nunnak ah. David nunnak cu duhnung taktak mi a si. Cun Moses zong khi nupi a ṭhit ṭhan tikah Miriam le Aaron nih an mawhchiat. Ziah Pathian rianṭuan pe na si cu nupi ni ṭhit ṭhan timi kha si. Miriam nih ziah nupi ni ṭhit ṭhan ti a kut dong a vun sawh le cang ka kut kha zeidah tang a cangmi kha a nu zaw kha a cang cu. Sawt ah kha va rel u. A nu zaw kha a cang cu. Moses a sawh le cang ka khin. Aaron nih Bawipa sin hal tikah dam kho ti lo. A hnu ahcun Moses sinah a pan i ka nau ti lo, ka u ti lo. Bawipa a ti. Aaron nih Moses kha ka nau nu hi an kan hring si ti lo hi na hmuh ko hi cucun na Pathian si cun thlacam piak tuah a ti. Miriam zong cu thla a cam ko a dam kho lo. Aaron zong a cam a cam a dam kho lo. Moses nih ka pa a sual na ngaithiam hram ko. A vun ti le cang kan kha kha a pharnak kha a zaten tam ti. Hallelujah. Cu cu chim duhmi cu zei kan ti hnga nawl kan ngaih kan zulh kan timi hi Pathian rianṭuantu hna zong hi nan hmaika ah khin kan tlam tampi um ko lai eh. Um ko lai nain khatiang tiang va sawh kha Bawipa nih a kan sian lo. Cucaah a kan thimmi kan si. Kan san tlaih lo bu tein mah zat tu hna hi va khal tuah hna tiah a kan chimmi kan si. Asia kan nih tu khal kan si par tawn hna hi. Tu kan khal tikah meheh khal ah khan a kan fial cu mu si ko lo maw? Nan nih kha nan nun ah tu nun maw nan cong ve meheh nun maw ti hna usih law nan thin hung lai maw? Meheh kha cu a kan khalter lo cu. Meheh nun nan nun ah khan cun kan in khalh hna lai lo cu. Caw zong kan in khalh hna lai lo. Suk hmang mi te hna khi. Tu lawnglawng kha cu tu timi cu an kan chimh tawnmi cu amah umnak in pe thum lawnglawng kha a hmuh khawh ti si. Pe thum leng kha cu a hmu kho ti lo i a khalhtu nih cutin kal khitin kal timi kha si. Chengpalang ka kal tiang kha thei lo cu nih cu a khalhtu pa nih khitin khitin kha rak si cu mu. Cun zanlei an kir ṭhan tikah tu khalh pa nih a ṭhiangṭhut khi vei ah khan kem ah khan a luh lai ah khan hitin a phei na chiah na mah ka khan a tang in an lut cu. Nawl ngeihnak rak an cawnpiak hna cu tu pawl khi. Cu te member hna hi tu maw kan si, meheh maw kan si, kikong maw kan si, zei maw sahrang maw kan si, cenghngia maw kan si, te i ruat hau ve cu mu. Kanmah lawng kha muat ding kan si lo cu, minung kan si ve cu kan tlamtling lo cu. Nan sapong nan dawt lai cu hi. Atu ka ra lengmang i Sia Bawi Bik Thawng Deni kha mu, Deni Bawi Bik Thawng le atu nan sapa hi kan Senthang rampi a kan hruai kho tu an si kho men Pathian nih an hman hna si ahcun mu nanmah zong nan bawmh hna lai an hman hna lai anmah zong khi Bawipa nih a cuaisan hna lai i hmailei ah khan cun kan miphun bak in kan ṭhang lai timi ka ruahnak um. Kanmah le zong atu Hakha ah kan dirh cang. Kalaymyo ah ummi kum 30 lengro ka um tikah khin Zotung Zophe Lotu anmah miphun te an dir i an ṭhang taktak si. Senthang nih kan phan hna lo. Senthang Kalaymyo ah inn 80 inn 100 lenglo kan um. Kan nih cu mi sinah kan i benh dih. Tumi a si ma kap ma tlawmpal ah kan i benh ah kha kan khua ṭhan. Mah ti khan kan um peng. Ruahnak pakhat hmanh ralṭha tein a ruah khomi kan um lo cu mu. Cun hika kan van ṭha ka Samuel pa le Sia Deni Bawi Bik Thawng an rak um i atu a ra dingmi sang ti duh ti ma kanmah Surkhua mi si. Atu kha dauṭha a va lak lai i tlawmpal a ra lai tiah ka ruah. Cawnnak lei cu sang taktak mi Kawlram zong a zahpi lo dingmi kha si. Cucu atu ah hin a ra te lai tin ka hmuh. A chim duhmi cu zeidah? Aho paoh kan si ah, ngakchia upa kan si ah, Pathian nawl kan ngaih paohpaoh hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cun dawtnak in a kan ti tikah Amah kan dawt ah khan cun a nawl kan ngaih hau. Bianbia na nupi khan na dawt ko tung i a nawl na ngaih lo ah khan cun dawt lo si ko cu. Cun nan pa zong kha a nawl na ngaih lo khan cun na dawt lo si ko cu ziah a lungre na theih cu teh. Dawtnak kan timi cu kan chim bantuk hin a zei paoh khi pakhat le pakhat i hmuh thiam kha si cu. Kan i hmuh thiam taktak hau cu. Cucu dawtnak in keimah kha rak ka umpi u timi kha Bawipa nih a kan halmi a si. Cun raithawinak hi a si tung lo kan cawm raithawinak ti batu nai ka chimmi kha si. Zungci chim si ben lu te mya ri a pi si de ti cu. Rom hlei li 23 ah khan zumhnak telu kan tuahmi pakhat ai dawh ko na a ṭha ko nain Pathian kut ko a phan lo cu. Ka fih a ti bak ko cu kha kha. Cu kan nunnak ah hin Bawipa nih a duhmi maw si hnga a fih maw si me ti bang kha ruah kan i hau cu. A tanglei ah zei ti thi ka mi hna nih nan ka hngalh hi pei ka duhmi a si cu ti. Paul nih Bawipa ka hngalh timi cu a pum dihlak in ai pemi kha hngalh ti si. Kan nih kan hngalh kan timi cu Bible chan kan rel piak i kan theihmi kha hngalh kan ti. A chungah muru pakhat hmanh um lomi. Hi ka hngalh timi Bawipa nih a timi cu kan muru kan lu kan ke tiang kan taksa zate amah va panh va dawt va hngalh kha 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 hngalh ti Bawipa nih. Kan cu a lenglei lawng kan hngalh cu mu. Kan theih cu mu. Kan nunnak a um lo cu. Khi bantuk tete hna khi Bawipa nih a kan duhpiakmi tete khi zumtu hna nih kan nunpi khawhnak hnga ding caah a zici taktak ka timi a si. Cun Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu rawl lawnglawng hi nunnak a si lo a kan ti cu. Minung kan si tikah kan rawl eimi kawl a hau. A hau lo kan tinak si lo. Kawl a hau bak. Nate khin khuacaan ahcun kan pum kan taksa rawl lawng si loin kan chung ummi thlarau rawl zong khi khimter kan hau cu. Amah lawnglawng na pum nih rawl khim te ei i na puar i na thau i nai dawh ko nain a chungah thlarau kha a thazaang pakhat hmanh lo te khan Bawipa kha a ngeih a chia tuk cu mah khi. Mah zong kha ruat piah a hau cu. Rawl lawnglawng hi nunnak a si lo ti cu. A si ko lo maw? A si ah zeitin ah kan nun lai hi ti hna usih law. Jonah kha ngapi paw chungah ni zeidah um? Ni thum ko lo maw? Rawl ei maw? Thli a dop maw? Ah? Ngapi paw cu zeidah um lai? Ek lawnglawng um lai cu. Ek he an nung ti ko cu. Natein a nung ko cu. Zei ruang ah? Pathian nih thil a tuahmi hi minung nih kan thluk a phan kho lo cu mu. Ngapi paw chung a du thiangthar a lut ve lai i ka fa na ba maw na um nuam ma ti ko lai cu khi ti khin. Thiang Thlarau cu kan chim cang kha. Omnipresent kan ti kha mu. Khoika poah a ummi si kan ti kha. A duhnak poah a ummi si. Ngapi paw chung a umpi ko lai a thi sual ti phan ah. A khai sual lai ti phan ah mu. Nga zong kha khai hlah mu, khai hlah mu. A ti peng cu mu, nan thei lo ca si mu khe. Na khai sual zawn ai thi lai hi. Rian ka fial mi se khai khai hlah ti ko cu ma khi. Cun a sa in zong kha rial hlah mu, rial hlah mu. A man cikcek lai rial hlah ti kha ti peng lai cu. A zei paoh kha saram hmanh nih Pathian nawl a ngaih khan cun zo ai dawh tuk lu maw? Pawpi chungah pi paw chung ni thum tiang ai zo ai dawh tuk a dam peng ai lawm peng na te kha amah belte a lungrel tom pal te a vun thiah khan Bawipa na ka fial mi ka tuah lo caah nawl ka ngaih lo caah ka sual tu mi kha a ruahnak teng aa ngaichih kha Bawipa nih a hmuh piak cu hallelujah. Cu cun nga kha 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 ke ti kam ah ra luak ṭhan a ti cu. Nga hmanh nih Bawipa nawl ko a ngai cu si ko lo maw? A ngai maw? Keimah cu nga sining lo mah ban cu tiah a laifang ah kaa luak lai. Ti laifang ah kaa luak te ka lioter lai. Dan ka tak lai. Ngapi hmanh nih Bawipa aw ko a theih cu. Kan nih cu amah muisam keng kan si si lo mei? Amah muisam keng nih a thlarau kan chung ummi nih amah bia kan ngaih lo ah aho nawl ah kan ngaih ti lai? Kan cawnmi chungah khattali pa tantan pa vialte kha khattali a ṭhawng tuk ve mi si ah khan mah belte khi na zumhnak a feh lo ah khan cun khattali ah kan kal sual lai. Paul nih Roma khan va zoh law palh tan i Pathian kha ṭanh lo tiah a kan cawnpiak. Minung tampi Pathian kan ṭanh ko nain kan palhnak tampi um. Siasan tu nih cun အကုန်လုံးလွဲကုန်ပြီဖယားပန်းကအစတီဝိုင်းကအစပေါ်ပြီးအကုန်လုံးလွဲကုန်ပြီကန်တဲ့အချင်းမကထေပဲလို့ Ka pal ta ni Pathian kan tan nak zon tampi um. Atu via citizen na mo chalai tlang kha ra ve um mu. Vei khat Facebook ah ka hmuh mi cu zeidah si kan ti cun an an lam an lam an lam i mah kha kan nu le pa kha puan pakhat an vorh hna ma ti khin a tlangpi khan an vorh hna i mah khan an ihter hna. Va zoh u. Mah bantuk te tiang zumhmi kha Pathian nih a duhmi si hnga maw? Facebook kha zoh peng u mu. Cun an lam an lam lai kan ngakchia le sum kan sukmi kha nan thei ko lo ma? Nan hmuh ti u. Kalaymyo bak ah ka hawipa nih thlarau khawmpi a tuah i Delhi ah siang kai ṭimi kan si a ka sawm ve ka va kal i lam le kei kha a hmai cem ah ka thu i a um zia zong ka thiam ti lo. Sum kha an suk te kha sum zong cu um lo cu. Te khan an suk i hla cu an sak i te khin. Cun tlawmpal ah kan man i theuh theuh pu kan timi kha sia kawl in ka thei ve lo. Theuh theuh pu ka theuh ka lam khi. Mah zong kha an i tuah cu cun hika kan suai lung hitin kan ti kan le vei me kan i celh mi zong kha biaknak a khan mah bantuk kan tuah te khan ka ruai aw Paul nih palh nan ka tanh ti mi mai si ko lo ma ka ti cu. Ka chim duhmi cu Pathian nawl kan ngaih peng i amah aw kan theih cun kha kha palh tang zong kha lung a kan fianter lai. Hallelujah. Culo khan cun khattali bak a rak ṭhawng tuk ve cu. A ṭhawng taktak mi si. Zeicah vancung ah khan vancung min a rak zuang ve mi a si. A duh poah a phan khomi khuachia a rak si ve tikah khan mu. Bawipa nih a rak ṭhawl tikah khan khakha fimthiamnak le a hlan i a um tiang pakhat hna a chuh lu tikah khan amah zong kha Pathian bantuk te a rak si ve cu. Ra chuh sehlaw cu kanmah minung nih kan tei ko lai. Na Pathian nih a chuh lo tikah a pum zong kha thlarau pum rak si ve cu. Satan pa khi hmuh khawh lomi si atu zong ah khin kan cawng cang Thessalonika ah khan Pathian biakinn ah lut i keimah Pathian ka si in kan ti cang. Hi phung khan chim phung kan chim lio zong hin a kan hmanh ah khan cun kan phungchim khan let tala ka dang pi a kal lai cu. Khi bantuk in a ṭhawngmi si. Atu ka chim cuahmah lio ah ka hmaan ko lai. Natein keimah nih ka chungmi thlarau kha usa ka pek ahcun ka hmang kho ve lai lo. Kan zumh bu te, kan lam bu te, kan hlasak bu tein lam a kan piar te tu kha Satan pa si. Mah kha kha kan zumhnak fek seh, rak ka do a kan ti pengmi kha si. A pasarih ah khan Adam ah ka biakamnak kha an hrawh khika ah an ka hlen ti cang cu. Cucaah cun Adam zong khi hlan ah cun Pathian thiang thlarau in a rak nungmi si. Lai khi khan a kan hrawh piah cang a ti. A kan hrawh piah i atu kan nih hi Jesuh Khrih i tong hna hlah usih law kan nih cu a dongh tiang hell a ka hningmi kan si. Kan kal ko lai. Cucaah cun kei cu zei ka ti khamhnak timi le khamhnak sung um lo timi le zumhnak timi le zumhnak cu a tlau kho lo timi ah khan fakpi in kan study ka tuah ve keimah le Pathian kan i pehtlaihnak thawng in. Kei cu ka chim ka nu nih a ka hrin ka pa nih ka nu ka pa nih an ka hrin in Jesuh he kan i ton hlan paohpaoh cu Adam sualnak ai ciahmi ka si ka ti. Adam sualnak ah. Cun Jesuh he kan i tong i Adam sualnak vialte kha a ka kholhpiak dih, a ka thihpiak dih, a thisen in a ka kholh cang i hawhra bantuk rannak a ka pek hnu in sual ka tuahmi kha cu keimah ka si ko cang ka ti. Zeicah keimah kan ti ah khan kan chungah Satan par um cang cu mu. A kan thur fefah cang cu mu. Turfawnak tampi a ralpi i ka pungsuan ah saram pa 12 bak in crusade ka dang ka tuahmi um. Saram pawl an sualnak vialte kha cakei kong ka vun cawn ah khan cun chungkhar hna kha nu pawl khi an ngai duh lo ciah nu pawl khi an hrang ngai cu an bia khi pa he an i si tikah pa nih ka hnih thum chia nu pawl khi ka hran chim manh cang cu an timi kha kan thei manh lo khi tiang cakei ka cawn ah khan mu cun pa zong khi nu dai te pa ka herh lo pe an velh nak cawn te ka cawn ah cakei lungthin kan i put lio tiah ka cawn ah khin ka subject khi chim duhmi cu khi bantuk nun khi Bawipa nih a zoh hrimhrim a zoh duh lomi si ani cu i daw hna seh keimah rak ka hngalh hna seh an chungkhar tein ṭhang hna seh le khua le ram zong ṭhang hna seh kau hna seh miphun hi keimah le zatin ra dih hna seh ka sermi vialte ratpi hna seh tiah A dong tiang ah khuakhang rel tu kha kan Pathian si cu. Nan a dong tiang i hell ah kal hna seh khuakhang rel tu kha khat le pa Satan kha si ve cu. Cun ka chim duhmi cu nawl ngaih timi hi aho paoh nih upat hna usih law kan sa te nan kan cawnpiak mi ngai hna usih. Sunday school siamah si hna seh, pastor hna si hna seh, leader pawl si hna seh, an kan chimhmi paohpaoh hi Pathian theihhngalh bu le ṭihzah bu tein cawng hna usih law, nawl hi ngai hna usih law, a nawl kan ngaih poah cun kan taksa dam bak lai. Nihin hi kar ka zoh u, raw in nan ka kawh nan ka thei ko kha, hi tiang hmanh ka ei lai lo. Nate khin zan khua deh dir khomi ka si. Hallelujah. Atu khe sarpa a caan um ko zan khua deh muih tiang chim lo ka chim ko lai kai pe thluahmah ko lai ka tha dih lo amah belte lenglei bia ka chim ahcun ka tha ba a ba bak ko kan nu nih lenglei bia tam tuk chim hlah a chim na chim thiam lo ka te ka chim thiam bak ve lo nan Pathian bia ka cun dih timi hi ka nei ve lo i atu zong hi a vei hi nak can kan nei ca kan i lawm ngaingai kan zate ca ca kan duhmi hna cu Pathian nawl ngai hna usih law Pathian bia zulh hna usih law kan takpum kan thlau damnak a si ko timi ti a donghnak chim ka duhmi si kan zate Bawipa suak pe ko seh. Amen.